Sunnuntaina Karjalan kielen kodi juhlii 5-vuotisjuhlansa. Tilaisuudessa kävi toimittajamme Olga Ognjeva. Jos Karjalan kielen kodi on aika suuri, yhtälleen se on ahtahattavu. Uudek prozniakku zolak ei synnytty kaikinke tuldeh koen viiendele roindu päivälle. Prozniakku konsertan alleti nepukat kielipesän kasvatit. Yhtes kasvattajien kiel hyöpajatettih karjalaksa. Tänä kevien avattu karjalainen kielipesä on tärkevintä tuorehin karjalan kielen koen ruovan tulos. Спасибо, tytöt, teille. Asuitte nengoman kodin. Kus me voimme ovessa kerävyä, pajattua, tanssia. Kaikille hyvä. Kaikille hyvä tämä kodi. Karjalan kielen kannattajat kerävyttiin Veljärven kluba. Pagizimah Karjalan kielen koen luodimises viisi vuottu tagapirin 23. päivän nyheinu kuudu. Viies vuves kodi pandih pystyi mieron vuoh. Opastetaan Karjalan kieldu lapsille da rovahille, pietäh käsirodo kursiloi tie roda oma Karjalan kielinen kirjasto da teatrugi. Tämä he on toven. Kodeivie valmis ole no yksikäisen ruodau jo täyttyväkiä. Tässä kanssa pitäis pasiboja joka histu ristikansua, kuten on antanut hos yhteen rublan, liba ruodanut hos yhteen työsun. Sen tähden, kun nämä dingat ei tulla meille taivahas päin, eikä emma kuin myös sua kaiken aikaa valdivon dingua tai ruodu strojinta. Sen tähden tämä kodi pysyy vaikka rahvahan vuoh. Sroin durovot toises kerrokses olla kesken. Täs pertis roita amagavusijat volontioroille. Kirihil on maksettavu vellat kirves miehille da välttämättä sodavu valmiheksi prozniakku zolu. Sinne pidää suoha tulle da paloportahat pihaltäi. Sit zola suos pidee prozniakkoi da konsertoi talvingi aigo. Karjalan kielen koil itsel on maksettavu tulesgi. Sen tähtäs alalleh tarvitaan jengu abu. Prozniakku konsertu kesti kolmattu chossu. Tänä vuonna man kylän artistojen lisäksi rahvastu ilaskoitti kondu pohjalainen Zorinka ansambli. Kuuluisu karjalaksi pajattaja ruotsin karjalainen Eila Pöllänen, Pauliina da Ellin tyttärien kiel varusti kokonaisen programman. Uusi pajo oli tiettäväinen karjalan kielen kodih nähti. Toivoisin minä ainakin, että tämä kehittyisi tämä Karjala. Että tosiaan myöskin, että minäkin vain laulan, koska minä olen, en ollut saanut opiskella karjalan kieltä, että myös lapset opisivat puhumaan ja arkikieli kehittyisi, että voisi puhua. Että ei sitten niin, että lauletaan karjalaksi, mutta sitten kun on tällaisia arkisia asioita tai jotain muuta teknillisiä asioitakin, niin tietenkin puhutaan venäjäksi tai suomeksi. Prozniakas monet gostiat toivottih, kun karjalan kielen koisvie poksumbi kuulus karjalan kieldy. Tuli suuri karjalan kielinen pido karjalaisien kalaniekoin kilbukija, tie roihes jo kahten nedelin peres. Olga Ognjeva, Kirill Ognjev, Pavel Muzyka, Alek Strigin viestit Karjala Veljärvespäi.